So, lukibon tayo digiti Biblia tayo Deuteronomy chapter 7 verse 9. Deuteronomy chapter 7 verse 9. Ti paulo ti message ko iti dayti nga malem ket God is faithful. God is faithful. Ti apo ket napudno. Dayjay iti paulo ti message tayo nga malem. Deuteronomy chapter 7 verse 9. Okay? The Bible says, "Know therefore that the Lord thy God, He is God, the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love Him, and keep His commandments to 1,000 generation." Kumararag tayo kakabsat. Lord, thank you for this moment nga na ituding ket sikatin ng urnos dagiti aldaw mi, dagiti oras mi, tapnon di kastapo, madanon mi deti nga gundaway, ket makapaggigimong kami, makapaglalanglang, kas anak mo, Apo Diyos, at kakabsat iti pamati, ken tapnon di kasta mataraunan, dagiti kararwami, Apo, kadagiti napateg, na baknang, ken nabileg na saom. Langord Apo tulungam ti adipem ngayon ka aramatan ita pangipalasatam daytoy nga mensahe kanak ti wisdom Apo Dios. Panakaawat met ti ited mo kadagiti kakabsat Apo. Bless us this hour. May your spirit speak to us and deal with us in a very personal way. In Jesus' name. Amen. Basag man pwede maminsan dati verse tayo kakabsat itang malem. Know therefore that the Lord thy God, He is God, the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love Him, and keep His commandments to 1,000 generations. Dito nga bersikulo kakabsat, makita tayo iti dua nga importante nga banag. Ti umuna, dayjay kinasyasin no ni Apo Dios. Ti may kadua, iti obligasyon tayo nga kas anak na. Ulita ka? Ti umuna, dayjay kinasyasin no ni Apo Dios. Siyasin no ni Apo Dios, the Bible says, He is God. No Dios ko na tayo kakabsat, ket iso iti man nakabalin, all powerful, awan nabilbileg ng isuna. All knowing, awan nalalaing, ngem isuna. All present, awanan kakabsat iti kasken kuana. He is God. And then the Bible also says, the faithful God, napudno nga Dios. Wow! Ado dagiti di Diyosen dagiti tattao kadagiti kakabsat nga alhal daw nagkaadot relihiyon. Deti napadpadasak met ti nakabisbisita iti Asian countries ket kaaduan kakabsat nga religion dita ket dete Islam. O, di ba? Ti Diyos dagat tay ala ko nadamot no nga kakabsat. Nga iti messenger nga ibilbilang dagat ni Muhammad. So they are very serious with their faith. Makita yung what, kakabsat. Basta nakita mo, nakasabat ka ti tao nga atidog dete bado na lalaki man uno babae kat ay Muslim da ito. Nang runa hindi na pangkam ije Dubai ni Jeff ada dita Saudi, di ba Jeff? Everywhere you go, normal nga kasjay iti costume di tao ay Jeff. Kat kasta kakabsat dita Middle East. Isumot ti bigbigan da kakabsat nga Diyos kat bigbigan da ni Muhammad nga kas messenger. Dagiti da dumamot kakabsat kat kuwag. Dagiti Hindu. Oo, wano dagiti Buddhist. Digijay. Kat they have their own practices also. Ngem ti Diyos tayo kakabsat is the God of the Bible. He is the God of the Bible. Han isuna nga DJ Diyos nga kunana jay Book of Psalms nga adamatana kunana nga dimot makakita. Adalapayag na dimot makangeg. Digijay digiti makunang graven image. Aya graven image. Iso nga datayo kadagiti churches tayo, dagiti kapilya tayo kakabsat. Awan makita yung nga imahen. Aya nga imahen ni Maria, imahen ni kunada nga San Pedro, di ba? Imahen ni Kristo,
Ti bakbaktit nga Dios Santo Niño kakabsat. Kaya awan kakasday tayo kadagiti kapkapiliha tayo. Because kunana di Psalms 115 ket adda mata na dimot makakita, adda ngiwat na dimot makasarita, adda lapayag na dimot makangeg kunana. Tapos kunana iti Book of Exodus, thou shalt not make unto thee any graven image. Long time ago, when I was a younger pastor, ada ka discuss ko nga katoliko, maipanggap ka deta graven image. Kat kunana kanyak, pastor kunana, deta graven image, kat hamimot nga kaslang dete i-worship kunana, no, di kat kasla picture kunana, amoy di picture, di ngamin. Di ba? No kuma adati adayo tay loved ones mo ket buybuyaem ti picture nakas-lakas jay lang met tapno te ma-imagine mi met mind mi no kasanumot iti panagga dayaw mi ken Apo Dios hami mo ta daydayawon day rebulto kasla kas jay lang ti kwami kunana ket kunaking kuana Brad kunaking kuana no kasangsangom kumaninanang mo adatan ni ninanang mo yan tabalayo alangan nga DJ picture na ti alaem nga kasarsarita kunaking kuana ket addat ni nanang mo di nga men ket haana hanga di picture na ti kunam nga nanang ikanak man iti bayente tay nakman la bumatang ti kop kunam nga rod ka di picture ket addat nanang mo haana kunana ket kastamat Brad ni Apo Dios adda jay langit makitkita na kamang mangeg na ka apay nga jay bultot kasarsarita di mo idirekta ken Apo Dios. So, makita yung kakabsat, di mako na nga traditional faith. So, many religions have a different concept and different view about God. Ngem ti Diyos tayo kakabsat, awan sa bali, nohan nga jay Diyos nga isursuro iti nasantuan nga surat. Diyos nga man nakabalin, na marswa, Diyos nga inbaon na ti bukod na nga anak nga ni Kristo, na tay jay krus ti Kalbaryo, nga idi inawat mo ni Apo Jesus, Diyos nga inbaon na ti Holy Spirit na nga imay nagtaeng kada tayo kakabsat. Dayta iti Diyos nga daydayawon tayo ken Diyos tayo. He is God ket kunana ti Bible the faithful God napudno nga Diyos. Anak kayat na nga sawon kakabsat iti napudno nga Diyos the faithful God. Kunana iti Bible which keepeth covenant and mercy tigat na kasawon tinapod no kakabsat ket mangtungpal han nga paglikodan no di ket aramiden na kakabsat dagiti tulag itungpal na dagiti tulag kunana iti Bible. So that is the definition of faithfulness. One that keepeth covenant. Maysa nga mangtungpal iti nakitulagan na. Anda dagiti kunata yung nga truce breakers. Amoy ka na nga sa ti truce breaker. No truce breaker, kunata yung kakabsat, kat deti nakitulag, ngemhaan namot nga inaramid. Dagijay no kwa, dagitay, adda itilahi na kakabsat nga Indian. Amuyo di jay, kakabsat, adalahi na nga Indian. When, kunana, agkita tato no bigat, alas 8, kunana. Adda ka jay ti 7:30 kakabsat. 9:30 awampay, alas 10 awampay, tinawagam. Ana Brad, at mauray ko no awan. Kunana, ay wala ya. Sorry Brad, jak na kaumay. So inindyanan ng kakabsat. Meaning, haan nga simipot, han na nga impaypay so di nakitulagan na kakabsat. Han nakasta niya po Diyos. Dagiti nakitulagan na, kadatayo nga anak na, ket itong pal iti apo. Now, apay nga nasisita kakabsat nga inak i-discuss kadagayo ita. Digito nga nakitulagan iti apo. Ngamin kakabsat, dayta iti kaslang namnamaen tayo met ti biag tayo nga anak ti apo. Di ba? Amom no, da nakitulag king kagat isumot ti namnamaem, di ngamin kakabsat. That's what you will be expecting, that's what you will be hoping and expecting to happen. So ita nga malem, ti inak i-share kada kayo, anada dagiti nakitulagan ni Apo Dios kada tayo nga anak na. Okay? The covenant of God to us, His children, nga kunana ti Bible, He is faithful. So, daytoy kakabsat, isa at daytoy di situation tayo nga, anyaman ti sumangbay ti panagbiag, awan danag tayo.
Anyaman iti mapasamak ti future, awan iti dapat pagpulkukan tayo. No diket agtalinaed tayo, agtakder tayo latta, kadagito nga nakitulagan ni Apo Diyos kada tayo. So there are at least 5 things that I would like to share to you this afternoon about God is faithful. Okay? Kaya sumot lang nga maamuan kakabsat. Amen? Alright? So, anaman iti kapayan iti panagbiag na dagsen man digiti problema nga sumangbay, wenno dadakkel dagiti karit ken responsibilidad nga kasla di tayo magabenan ti panagrikna tayo kakabsat. Mapatibker tayo latta babaen ti parabor ti Apo gaput kinapudno na. Ket kakabsat, digitoy nga karit ti Apo isut talged tayo. The faithfulness of God is our confidence. So, kaya't ko nga i-share kada ka itang amalem. Okay? Number 1, God is faithful to pardon. God is faithful to pardon. Niya po Diyos kakabsat kat napuno nga mamakawan. Uno mang punas kadagiti nagbasulan, babak, nagkurangan tayo, ken naglabsingan tayo kenkuanan. Iti 1 John chapter 1 verse number 9. The Bible says, if we confess our sins. Now, apay kakabsat, anakadi iti maaramid ti basol ti biag ti maysa nga Kristiyano. Taapay kasapulan nga punasen ni Apo Dios. Okay? Now, umuna ti amin kakabsat, idihantay pay nga naisalakan. Di ba? Idihantay pay nga namati, ammo tayo nga daytoy basol, isut nang isina kada tayo ken Apo Dios. Okay? Sin separated us from God. Nga dayti nga panakaisina tayo ken Apo Dios, itunda na tayo kakabsat, iti panakadusa ti awang patinggana di impyerno. Ngayon, praise God, ni Apo Jesus tinangikaro, dayjay nga dusa ti basol tayo di krus ti Kalbaryo. Ket the moment nga inawat tayo ni Apo Jesucristo, dayjay basol tayo kakabsat, pinakawanen iti Apo. O, di ba? Our sins are already forgiven. So, anat kat nga sawan, when your sins are forgiven, it means, kakabsat, nga dayjay judgment tayo, dayjay panakadusa tayo, cancelled isunan. Di ngamin? Cancelled. Kala dayjay istoryana, dayjay doktor nga nakalalaing kano idi, kakabsat. Kat amin nga mapanagpa-check up. Kasla daytoy pandemic mo ta COVID, idi kakabsat. Kat talaga nga tilaing na kat umimbag dagiti pasyente na. Kat dimteng ti gundaway kakabsat nga deti doktor kat isumot ten iti kinaptan ti virus. Tukat the story short kakabsat. Amo magat darigat ti biag idi so nga amin na pasyente kat puro utang. Dok, magbayad kam to no adda kwartami. Di nakatid dog ti listaan na kakabsat ti pautang na record book, puro pautang. Idi kuang kakabsat nagsakit bet deti doktor kat natay. Di na itabunan. Inala ni Mrs. na deti record, utang kunana, wow, kunana. Adot masingir kon nga utang, kunana di bagot na kakabsat. Kat nagkwenta, nagalat calculator, kwinenta ng kakabsat, kada pahina, medyo makaisam ti uneg na kakabsat nga kwenta. At umabot, itihan nga nasursurok ng basbahan nga basbasit ng nasursurok. Kakabsat. Kat idi dumanon iji maudi nga page. Nakita nakakabsat iti maysa nga dakkel nga surat ket kunana paid in full kunana kakabsat sana pinirmaan deti doktor. So meaning sakbay gayam nga natay di doktor bale inquits na amin nga utang kakabsat digitoy nga pasyente paid in full kunana makasingir pe nga rod itaket no inquits na mutan. So deto'y basol kat obligasyon nga bayadan ti kumadya impyerno. Ngem praise the Lord, pinakawanan ti Apo kakabsat. Hantay kasapulan ng ti mapanagparparintumeng yanta, ridaw ti simbaan, ngagpenitensya, hantay kasapulan nga sapsaplitan ti bagbagi tayo, nga kasla digiti obraan dati Holy Week, ngayon ta igit ti kalsada, bagbakkat ti krus, kada pailansat krus,
Into numatin nagkadagik-ikis at pugpugkaw sa sarapaan nagkakabsat. No, because the forgiveness of sin kat binayadan ni Jesus the cross of Calvary, kat idiinawat tayo ni Apo Jesus, our sins have been forgiven as if ko na ti Apo paid in full. Ang kinaragsak nga napakawang kayong kakabsat, are you not glad you are forgiven? Amen? Are you glad today that you are forgiven? Praise the Lord. Oh, kat kasla kumagin ni Tito Moises, mabilang mo nga ro, Tito, tibasol mo, iti amin nga biyag mo. Ado dito, di ba? Uray siya ka, hanggang mabilang. Di ba? Kat no kuma, at data ko majay langit, Tito, kaya, natayita ko ma. Kat sumaklang ta ko majay langit, sumungsungat ta ko majay langit, Tito. Kat adda ko man ni Apo Diyos ijay. At namot ni Satanas ijay bangir. Kat kuna ni Satanas, Oy, kunana kini Apo Diyos. Apo Diyos, kunana. Adda kanyak ti listaan ti basol. Digito nga dua. Kunana, adda kan listaan ti basol ta dito. Adda kan listaan ni Satanas dito. Okay? O, digito ti basbasol dani. Iso nga handa makastret dita. Di ba? O, tunukwan kakabsat. Sumungad ni Apo Jesus. Ket kunana nga kasta. Sino ti ibagam nga dalista ti basol? Kita man. So, alaan na kakabsat. Ket ijay likod kakabsat. Dijay nga listaan. Kuna ni Apo Jesus. Paid in full kunana. Han natamasingir ni Satanas na binayadan ni Apo Jesus. We are forgiven. So, praise God, Tito Moises. Praise God, kakabsat. Napakawanan dagiti basol tayo. Now, itata na isalakan tayo. We are already children of God. No makabasol tayo, kakabsat, ti madadael ket saan nga DJ relasyon tayo kini Apo Dios ta permanente DJ nga anak na tayo ti Apon. Ti madadael ket DJ fellowship tayo ti Apo. Kadamuyo kakabsat, no madadael DJ fellowship tayo ti Apo, apektaran na iti biag tayo DJ. Apektaran na dagiti plano tayo. Apektaran na ti pamilya tayo. Apektaran na dagiti anak tayo. Yes, save DJ kararwa tayon. Ngem DJ biyag tayo iti dayti agdama. Isu kakabsat ti maapektaran. No kastang aglabsing tayo iti Apo. Isu nga as Christians kakabsat. Pagledaangan tayo no makaaramid tayo dagiti banag nga napakay aywan iti Apo nga nailangitan. At dadigiti gundaway pa nga masuron tayo di bagbagi tayo kut kuna tayo. Paunayin, apay nga nakabaso at manan, nasulisog at manan, apay nga kastoy. Apay kakabsat nga big deal kada tayo nga Kristiyano. Dito pa nagbasol, wano, panagsalungasing kadagiti pagayatan ti Apo kabsat. Apay, ngamin iso daytoy kakabsat ti mangitunda ti biyag tayo iti hananasayaan. Iso kamuyo kakabsat ni Salmista David. I-example ko lang kada kayo, ayan. Ni Salmist David kakabsat, kat may sa iso na nga king. Okay? May sa iso na nga ari ni Psalmist David. Kat amuyo nakabasol iso na iti Apo. Ti basol na kat adultery. Aya, kinamalala na ni Bathsheba. Tapos tapnon ti kasta kat makadinnanan ni Bathsheba. Tas si asawa ni Bathsheba. Nagpanunot ni David kakabsat iti strategy tapno matay ni Uriah nga lakay ni Bathsheba. So to cut the story short, dua iti basol ni David kakabsat, adultery nakikamalala ken kastamet murder at isot at makin mastermind ti panakatay ni Uriah. So to cut the story short, idinalpas dayjay kakabsat nga pasama kaslang naragsak iso na ta, wow. Finally, mabalingkon nga kadina ni Bathsheba. So kalang okay lang kakabsat, bali walang kingkuana. Until nga ti adipon ti Apo, nga ni Prophet Nathan kakabsat, ket napan na kinonfrontar ni David. Amoyo tinamayan na kunana, king kunana, adag karuba, may nga nabaknang, ken may nga napanglaw. Deti napanglaw, adamay may sa karnero na. Deti nabaknang, ado ti karnero na. Nakita dahi tinabaknan nga nalumpo dahi ti karnero ti karuba na. Kat kunana gatanget ta karnero. Kat kunana king kakaiso na nga karnero detoy. Hanakayat kakabsat. So tinamayan dahi ti nga king. Pinatay na detoy nga napanglaw. Kat innala na di karnero.
Amuyo di ko na ni David, ti makder dyan ta trono na. Kat kunana, no siyasin no man dayta nga tao, nga awan asiken puso na kunana, agbayad ti mamimpat. Kat kuna ni Prophet Nathan, King, si Kadayjay. Kunana nagkakabsat, si Kadayjay, inago mo ti asawat karubam, pinatay mo pa ay deje makin asawa. Amuyo kakabsat na kumbiktar ni David. Kat nagpakpakawan iti Apo kakabsat. Basaan yun to, DJ panagpakawan na ti Psalms 51. Grabe. Inyan ugan na kakabsat. Kasi ijayan nga kimagat king kuana ti sa uti Apo. Kimagat king kuanan ti pan nakaamiris. Nga gayam ti basol haan nga banag nga pagangangawan. Ti panaglabsing, ti panang paledda ang kinaapo Diyos. Kat saan nga banag kakabsat nga pagkakatawaan, wano pagang angawan, kasi iso iti mang dadael iti napintas nga panggep iti panagbiag tayo kakabsat. Iso nga ni David, Apo, nagan-anugug, inyan anugugan na ti imatang ti Apo ko na Lord, punasem kanyak deti nga basol ko, create in me a clean heart. Kunana kakabsat, renew the right spirit within me, ikanak tinadalos nga puso Apo, kunana ni David. To cut the story short, amuyo kakabsat, pinakawan ti Apo ni David, nagkaroon ti napintas nga reconciliation, ti fellowship ni David kini Apo Diyos. Kat kuna ni Apo Diyos kan David, okay, kunanan. Agtalin na ka di da tronom, okay, san ka nga maan-ano di da tronom, ngam anusam nga apitan, dagiti consequences ta basol mo. Kasi amuyo no ape kakabsat, ti basol kat ada consequences na nga talaga. Ngam yaman tay ti Apo, ta kunana ti 1 John chapter 1 verse 9. Basaag kat kunana jay 1 John chapter 1 verse number 9. The Bible says, ayan, if we confess our sins, no annugutan tayo, dagiti basbasol tayo. O, no mabigbig mo itang ako ng Apo, hanagayam ang angaw ti panagirelasyon ko king kaayan. Kas may isa nga anak mo kat kayat mo gayam nga nasayaat iti plaster ko. Hanagayam mabalin nga dete aglanglang ayat ti basol tapos di ba? Madimot nga talaga ti imatang ti Apo di jaya kakabsat di ngami. Ngano ti Domingo kat praise God kung kuna tayo. Ngano ti weekdays kat ti laing timot ngagsaut dakas ay kakabsat. Maditi imatang ti Apo di jaya. Nga adda digitay kunada idi ngano ti Domingo ket kwa mayat ti panangidaydayon na kunana hallelujah kung kunana kakabsat ngam no ti weekdays ket mayat mo ti panagkarambulan na kakabsat iti ano di jaya mahjong kakabsat no Lunes ket mayat ti panagkarambulan at mahjong swimming yan ti mahjong no Lunes ngam no ti Domingo ket hallelujah praise God kung kunana na may ayo ti Apo kadagiti nga kasasaan. Amuyo pa yung aming kakabsat ti basol kat kwa hinderan na DJ prayer mo no kwa. Isut manglapad jay kararag mo. Idi last week adda ginatang ko kakabsat nga item nga maikabit dito ko ni. DJ heart rate monitor. Kakabsat no bike ka tapnon ma-monitor mo DJ heart rate mo. Kat adda iti certain lang amin nga heart rate kat hamo dapat nga lablabsan di limit na kakabsat madino kwa madi ko na da na napintas. So anyway, inkabit kun kakabsat dito di nga heart rate monitor. Kat in on ko dete monitor nga computer nga pangkitaak di jay. Kakabsat namin 5 nga on and off, namin 5 nga inaramid ko, madimag. Pingata ko na. So, sinners ko latan yan di YouTube. Ta, di inted nga manual kat sanglay mo't kakabsat, jak maawatan, incheck. So, sinners ko yan ta YouTube. Ay, kakabsat. Di gayam ikabit mong heart rate monitor, lukatam di bateryana. Tangamin, adda plastic na kakabsat. Isungahan nag-contact di battery, kan di motherboard, di kwa, di item, kasi adda plastic nga mangbangad. Kakabsat kastamot ti biag ti Kristiyano. Uray kasanot kararag mo kakabsat. Nohaan nga mapunas di kita nga nagbasulam iti Apo. Isut mang hinder. DJ prayer mo iti Apo. Isong amuyo nagkarkararag tayo.
May isang ibagate na wagat di confession, malagip yung di prayer tayo kat adoration, confession, thanksgiving, supplication. Di ba? Ti acts. Sakbay nga dawat ka ti Apo, kumpesar ka pelang ko ng Lord. Sakbay nga ibagak di giti daw dawat ko ging ka. Kaya ko nga siguraduan nga nadalos ti pusok ti imatang mo. Nadalos di ti biyag ko nga umawat ti pamendisyon mo Apo. So, we must have a clean heart kakabsat. Clean life dapat ti biyag tayo. Amen? Tapno awan hindrance ti prayer tayo kakabsat. Di ba? Kaya't yumot lang nga, di prayer yo, dinggan ni Apo Diyos. Amen? Ha? Kaya't yumot lang nga, di prayer yo, kat dumanon ti Apo, hanga di bubong lang. Ape nga tanga, di kararag, kukas lang na dingdinggan ti Apo. At di kita nga kwatay na wag kakabsat. Ape nga ti kararag, kukas lang, talta-taltag yan ti angin. Ape nga di kararag, kukas lahan na salputan ti bubong, kas at damang bangbangan. Amoy di ko na ni Apo Diyos. Haan nga imababati imak ko na na. Haan nga dasulat ti lapayag ko. Ngem dagiti basulyo isudat ng bangen isu nga jak mangegan dagiti karkararag yo. Isu nga kakabsat, we must confess our sins so that God will listen to our prayers. O hanla DJ kakabsat, masapol tay iti clean heart amoy no apay. Tapno digiti mang mangegam nga sasauti Apo ket adabog pagbungaan na iti biag mo. Dakam no na istorya kada kayo DJ Kwan. DJ, may isa nga na baknang nga tao nga dati rancho na kakabsat, iti kabakaan, nakado nga bakas na kakabsat. Bakas ko nakata plurals ka, ado nga bakas, kakabsat. Rancho, every morning, kat ado tao na kakabsat, nga mapan agpagatas, agalat gatas kakabsat, di ito'y, animal. Kat amuyo ti kinaparabor na kunana kadagiti kabaryuan na ijay village. Every morning kunana. Mangikabil kay ti pitcher di tasango ti balayyo. Ti kastoy nga oras kunana. Tanulim mabasak. Agkargaak iti gatas kadagita pitcheryo. Masapol nga ta pitcheryo na dalos. Tangamin no hanga na dalos. Alis to mabangles ta gatas nga presko kunana. So, siyempre, everyday mapan kat adada makita na idi kakabsat nga dagiti pitcher ang uton na nabangsit kakabsat hana na inawan labsan na no ko dayjay kastamot ti biag tayo no makita ti Apo nga adu dagiti rinoker ti biag tayo adu dagiti hana mayataday nga aramid tayo gingkuana kakabsat no kitaan na katagkararag kaket ko na ti Apo anak ko kunana kasano nga dingget deta kararag mo digiti sasaok di ka pay dinggen ko na iso nga kakabsat han agbunga ti word of God and so you know what we need to have a clean heart amen o iso nga itatta kakabsat detoy iso nga ipumpuntok detoy kasi mabaling ako natin kat hang kumaawatan ti kay papanan ti biag ko deti pa nagpakawan ti bason ano ko mamot ti maitulong na kanyak mabalin ako na yun so nakita yun kakabsat, ti pateg, iti clean heart. So, isublim. If we confess our sins, anak ko na ti Bible, isuket na pudno, nga mamakawan, ken mangugas kada tayo, kadagiti amin nga kinakildo. What a blessing. Isu nga iti dayti nga pandemic, kakabsat, hanlaeng nga ti ibagatay ti Apo, dagiti parparikot tayo. Dagitay pagdandanagan, problema. Masapol nga ti iya si dagtay ti Apo na tayo, Lord. Ti pagdanagak Apo, ket no rumigat iti lubong, awan favor mo iti biag ko. Isu nga Lord, uray rumigat ti lubong, kayat ko nga da favor mo ti biag ko. Isu nga Apo, punasem dagiti basol ko. Tapnon awan bangen, awan laped, iti napintas nga panaglanglangen ta Apo Diyos. Ket mariknak to lat ti blessing mo kanya. Uray narigat to ti kasasa ti panagbiag. Basta na dalos ken natarnaw ti pusok ti imatang mo Apo. Dakkel nga talged kanyak nga mok nga ti favor mo ket kumoy-kuyog to lat kanyak Apo Dios. So, dayta kakabsat ti importansya deti number 1 point tayo. God is faithful to pardon. Ket no na-confess mo ti Apo, nariknam mo ten kakabsat nga naipulang detay na isimpan, detay na pintas nga panakilangan-langan mo iti Apo kakabsat. Wow. Amuyo, napatpatag
ti panakaisimpa ti napintas nga langan-langan kini Apo Dios ngem ite adda-ado nga sanikwa uray mapalawlawang ka ti adu kakabsat nga alikamen ti balay napatpateg ti panakaisimpa ti langan-langan mo kini Apo Dios ngem dagita na immaterialan nga adda iti biag mo. So nga kakabsat, let us face life with a clean heart. And the Bible says, God is faithful to pardon, to forgive our sins. Amen? Alright. Number 2, kakabsat. Patinggatay lang, di mabalintay nga malpas itat nga kuha kakabsat. Ayan. Oo. Hintayo, dito kuha. Dito man pelang number 3. Number 3 man ti discuss ko pelang. Labsan de pela ti number 2. Number 3, kakabsat, God is faithful to preserve. God is faithful to preserve. Wow, nagsaya atin kakabsat. Among iti may isang makan kat isong adda ref, idiyon una na ti ref kakabsat kat hanging, amoy di hanging aya. Di kita ububing tayo dito tanggat handa mo, dito nga ref tayo, di na ya kakabsat. Dito isabit mo, dito basket nga isabit mo kakabsat nga hana malagtot po sa amen. Dito po sa kakabsat kat iso ti may isang number 1 na kalaban dahil ti parparbangon ay kakabsat. Pag amam ta bang kunanay talamisaan hanggat yung kakitan ti bigatan kat na iwarwara kakabsat digit ikan mong kada digit imbatim na adobo dyan kakabsat. Deta ref intention na kat mang preserve. Tapnon DJ makan na maperdi kakabsat. Amoy ti biyag tayo, nagado kakabsat, dagiti panangtira ni Satanas nga mang perdi kada tayo. Kayat ni Satanas nga dadaulen ti masangwanan tayo. Kayat ni Satanas nga sulisugan na ka, perdian na ti pamilya. Kayat ni Satanas nga perdian ti church tayo kakabsat di ta Hawaii. Nga mangnamnama tayo tati Apo, napudno nga mang preserba kada tayo. Kuna na ti 1 Corinthians chapter 10 verse 13. 1 Corinthians 10 verse 13. There hath no temptation, sulisog, apo, digito'y kakabsat. Amoy ti sulisog, kakabsat, iyari kung kuha. Nga, anay kabin mo na tangamin na, DJ Bears. Di na mabaling ipa mo, di picture ko ngamin, yan ta babana tapno, kuha. Ayan. There hath no temptation. Ti sulisog kakabsat ket kasla landmine. Amoyot landmine kakabsat. Di kita soldado ket iso deta ti likliklikan da because once nga napayatam deta nga landmine kakabsat. Ay talaga nga no ko kakabsat ket bumtak ka. Kakabsat ket awana na. Ha? Bale kanibusana mo. So temptation is the same way. And the Bible says there hath no temptation taken you but such as is common to men. So, manglawlaw-lawlat tagakapsat ti suliso. But God is faithful. The Bible says, God is faithful, who will not suffer you to be tempted. Halang ti sulisog, no, di kat masuot a pamati. Kuha kapsat, maperdi di pamati tayo. Ti apo na pudno, nga hanay palubos nga maperdi nga mamimpinsan ti pamati. Above that ye are able, but will with the temptation also make a way to escape, that ye may be able to bear it. So, ti apo na pudno kakabsat, kat han nakaikan iti problema, nga hamo nga malasatan kakabsat. Iso nga, no, kung namin ti dahi nga bundaway, nagrigat dahi ti parikot ko, nagrigat ti problema. Amo ti apo kakabsat, nga kayang pela deta. Amuti apo, deji pagpatinggaan tayo kakabsat. Kat napud no iso na nga mang preserba, iti panagbiag tayo. Ado nga gundaway, daytay dandani tayo maikalangan, uno maikulbo, kakabsat nga magyaman tayo ti apo ti preservation na. Iso nga sursurwan tayo nga kanayon ti sumurot ti panangidalan ti apo. Ket maawatan tayo man wenno saan, dagiti pagayatan ti apo. Kakabsat, may mayat matlat pagbanagam, no suruton ti apo. Napimpinas matlat pagbanagam, maawatam kun saan. Iso nga, praise God. Taado dagiti mabalin nga, wagas ti apo, nga mangiliklik iti panagbiag tayo. God is faithful to preserve. Iso nga, dahita kakabsat, makipagpagnatay ti apo, amen? Let us continue to walk with God. Number 4, tayo may kapat kakabsat.
God is faithful to our prayers. God is faithful to our prayers. Oh, kadayti nga pandemic, amuyo ti maysa nga kapintasan nga aramidin nyo dapat kakabsat agkarkararag. Oh, di ba? Kadagiti daduma kada tayo nga hanman nga mapanagubra, deta prayer kakabsat. Isu iti nakapimpintas nga gundaway mo, di ba? O, at di ka mapanagubra. So, kunam, anang nga ti worthwhile? Anang nga iti something significant nga mabalin ko nga maaramid no jak mapanagubra. Ha? Kasi naka-lockdown kay sa pela nga ya. Preacher Glenn, naka-lockdown kay pelat dita. So, awan ti rumor na talaga ya. Oo. So, anat ti mabalin ka kapsat nga aramidan. Oh, the best thing and the most significant thing you can do, mga kapatid, kat awan sa balin no di agkarkararan. Oh, di ba? Imbes nga dete, mayaw awan di bang panunod tayo ditiltila at dagagabsat. Kararag tayo. Oh, ilista tayo di iti ikararag tayo. Okay? Kung ano, dito Psalms 143 verse number 1. Psalms 143 verse number 1. Hear my prayer, O Lord. Give ear to my supplications. In thy faithfulness answer me, and in thy righteousness kunana. Oh. So, dinggam apo, dagiti araro ko. Da kayat kung ipakita ka, da kayo kakabsat, dito 1 John. Kung kata kita lang kakabsat sang kabasit. Please give me a second. I-search ko lang kakabsat. Mm-hmm. 1 John chapter 5 verse number 14. 1 John chapter 5 verse 14 and then verse number 15. Kitan tayo kakabsat, ko natin na santuan na surat. Okay? 1 John chapter 5 verse 14. Alright? The Bible says, ayon, and this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according to His will, nakita yung kakabsat, no dumawat tayo, siguradhon tayo nga mayataday kadagiti pagayatan ti Apo. No daduma ngamin kat kararag, tay nga kararag, adto daw-dawatan day ti Apo nga di tayo amirisan kakabsat, no digito nga kupikupan kan kalkali kaguman tayo kat mayataday da kadagiti pagayatan ti Apo. So kita nyo nakalawlawag ha, basaag. Dahito iti talget tayo, nga niyaman nga dawaten tayo kenkwana, nga mayataday iti pagayatan na, anak ko na ti Bible, He heareth us. Dinggen na tayo kakabsat. What a blessing. Verse 15. And if we know that He hear us, nung arod ti Apo, diningid na tayo kakabsat, kunana, whatsoever we ask, we know that we have the petition that we desired of Him. Wow! No jay dinawat mo ket mayataday kadagiti pagayatan na ti biag mo kakabsat. Haan nga di main sa saan ti panangsungbat na kadagitang araraw. Oh, sino kada kayo ti adult answered prayers na itayag naman ni imana, the answered prayers na kakabsat. Oh, di ba? Sa bali ti ragsak ti answered prayer na di ngamin ti Teresa. Ha? Praise God. Oh, iba yung joy eh. Kaya nga sabi ng Panginoon Kristo, ask that your joy may be full. So, deta kakabsat, ti Apo ket napudno nga dumngeg ti kararag tayo. Amuyo, many times, the Lord answers our prayer, DJ ko natin nga yes, no, or wait. Ngem ti Apo kakabsat, sigurado nga ipangag na dagiti kararag tayo. So nga, no, dekar kararag iti da iti nga kundaway, Brother M, Sister Shelly, ang kayo maupupay ng karkararag. Amen? Tamong ti Apo kat mabaling ako na kada kayo brad kat kwa. Wait, kunana ya. Ha? Wait. Kat dayta nga ako na ti Apo nga wait kat pag-amuam kat octuplets tumuteng kakabsat. Si Shelly. Octuplets. Aya. Okay? 8. Nga sigod. So, antay mo upay kakabsat, kenhan tayo agsardeng agkarkararag iti Apo nga na langitan because agda iso na nga sindadaan nga dumngeg. May sapay kakabsat no agkararag tayo, masapol nga adapam mati jay puso tayo. The prayer of faith kunana ti Bible. Adamod na pamati no agkararag kayo kapsat, prayer of faith. Kanyak ket no agkararag, iso nga no agkararag ti Apo kakabsat ket kwa.
Verses ti ibagbagak ti Apo no kwa. Yung mga pepeso. Versikulo ti ibagbagak ti Apo kasi isu ngamin ti pamati kay kunak no ka ti Apo ket Lord kunam ti saom nganog dawat kam ti wisdom ikan na kami. Ket ti masapul ko ita Apo wisdom. Itud mo Apo. Permi buod di pamati kakabsat amok nga itud ti Apo kasi imbaga na. Dapat digiti times kanog kararagak ko ket Apo imbagam ngano i-commit ko dagiti aramid ko gingkan ket urnoson to dagiti dalan ko. So nga Apo makibaet ka nga rod Apo ket urnoson ti dalan ko Apo. Ket agpayso kakabsat. The prayer of faith talaga. Oh, kadagayo nga dadto mga adults sanyo nang nagta-istoryak idi kalman siguro. Aya, sino kadagay nang nagdete istoryak kakabsat idi kalman? Awan? Ayan, ay, dada. Oh, dada, oo. Ket ala iyulit ko latan, hanggang natagtagtagari nga nakang kakabsat, agis isem kay latan. Ayan. Ket, idi last week ngamin, kakabsat, adda iti kayat ko nga gatangan nga item nga bike kakabsat. Sukat dete lako kini Pastor Jarwin nga bike ko nga maysa. Nalaka lang di jay. Ket itatta kakabsat ket in-evaluate ko DJ bike. Siyempre agad with all my knowledge may panggap ti bike agad mayat mayat. Tapos makulit deti aglako kakabsat. So to cut the story short, nag-close deal kami. Okay. Tumbigat nga rod. Itud ko tabayad na. Ang mga itud ti sabalin. So nagtulag kaming kakabsat. Idinalpas kam nga nag-close deal. Agkararagakon. Kat ko nag-apo. Sumken di panunod kun kakabsat. Di ko na ti Proverbs 3:5. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct thy paths. Kun Lord, mad di apo. Dapat itay sakbay nga nag-close deal kami. Inkararag ko nga imuna. Usually, kas jay mo ti ubrak kakabsat. Ngam no apay nga iti dayjay. Na-excite aksa. Na-excite jerik na kakabsat. Kat naki-close deal aklatan nga daytay jackman lang inraman iti apo. Uno jackman lang kas na inyuman ti apo kakabsat. So, idikwan, apo ko nagsorsory akti apo, di ba? Ding confess ko, di basol ko ti apo kunak Lord, uray ka di kastoy apo tinapasamak nga imbes nga sikat imuna, sikamot tin tinaudi, hangkamot tin nga inraman apo, pangaasim ka di, uray kas jay, makibaet ka apo. Agdanag ako, nagkabak kakabsat, kasi tinaimula kanyak nga prinsipyo, nohan nga nasaya at di panang rugim kakabsat ka di nga banag, kat narigat mo talaga nga plastaran. So, apo ko tatanam amirisat di baykan, madi makababawi, direct na ako kaya ating kakabsat, kaya't kung umatrasen, kaday nga nakitulaga kon. Ngam ti pagdandanaga kakabsat, baka no i-picture na kakabsat, sanan to ipopos yan Ilocos Tiangge, nga Facebook, sana ko bogus buyer ko tunay ka kababain ka kapsat. Ayan, tadaga ka kastawan. Bogus buyer ko nakingan, di, arape nga ruti damag bumot sa kapsat, di ngamin. So, kunak apo kastilat nga rude, makibait ka apo. No awan intervention mo nga nagtuloy, kahit nang sawang pagayatam nga magatang ko, deto apo nga bike. Kakabsat, nagpatnag. Nabanggam nagbayti kabigatan na isipot lata. Kaya't ko tumatras kakabsat. Pampanunutan. May mayat pa'y kumakit din. No, kastilatan, kasti. Kung kunak pwede pampan. Deti ti alalan. Ano kamuin yung ti apo nga talaga. Kate, na-excite di pusong. Kat maikalang ka nga talaga. Ti desisyon mo. Kung kunak yung unag ko kabsat. Pepeso de tayo. So nga, uri giti magbagat kat kwa. Amirisan nyo kasi may apply ti biyag yumot di gito. Kakabsat nga steps ti panagbiag. So, idi umaldaw ang kakabsat at karatex kanyak di ba sellerin ko na. Boss, insend mo te bayadan kung kunana. Kano nga umay na pick upon de, tinang isendam ti bayad. Kat very demanding kapsa nakakulkulit. Kat kunaking ko Brad, no hang ka nga makaurura yan. Itad mo lat sa baling aro de tabay kan. DJ tao nga kinasarita ko may mangala, nakisuyo aklang at damot schedule na. Saritak la day jayeng kakabsat kayat kut umatras sa talaga. Kat I hope nga kagatan na di jay.
Kat tisungbat na kanyak ko na, boss, sorry, biang nga rudin ta kwa, inak idanunan ko na kakabsat, apo, adada nga ma DJ kwa, papanakan idanon DJ Baygan, nga DJ, nag-request nga nga kwa, nang ipaimaang DJ Bayad na. So idatang kakabsat, apo, nagkarkararag at apo. Okay, bakit ka apo? Ang moyo kakabsat, kastoy din ako sa amat, nag-text kanya akon, boss, on the way kam nga mapanang ko na. Wala. O talaga nga isot ko na apo, anang aruda apo ko na. Idi ko na iturog ko kakabsat ta pangaldawan. Makariingat ti alas 2 ti maluman. Okay. Idi kitak di cellphone, nag-adult message naan. Kunana, boss, nayunang basit kat logi ak kung kunana ang kakabsat. Sana ibaga, kung natin mekaniko mi, logi ak ka no. Sana ibaga kanyak, nangisend ti picture, boss, deto ilat ti alamon nga bike. Kababaing bike yung kakat, aduk gas-gas na pekit, di deto yung bike ko kung kunana ang kakabsat, maul-ulaw ang kakabsat. Kat kunak king kwa, nag-iisama akong kunak, Brad, han na pagayatan ti apo, nga magatang ko ta bike mo, itadmut sa balin. Apo, nakataltan na pusok kakabsat, hindi na ibagat ti Jayang. So, hana nagtuloy, anat lesson ijay kakabsat. Number 1, dapat iraman mo ti apo ti aming nga desisyon mo. Hamuyod o di isot iyo na. Sakbay nga agibet kat sarita, kat agpainal ka kadagiti banag, ikararag mo nga umuna kakabsat. O, number 2, no kas pagarigan nagkamali ka iti inaramid mo, ti apo mabalin ng ipulang jay dalan mo. Basta agpakumbaba ka gankwana. Maipulang na kakabsat. Kat jak awang kakabsat agat no expectar per nagbali panunod na kat on the way kami boss ko na kanya kakabsat ngam DJ lang split of second nga nagkarkararag iti apo kat binalyar ti apo di panunot na kakabsat. Nakita yo? So anat may katlong nga lesson ijay, awan imposible ka na po Diyos. No kayat ti apo nga urnosan dagiti dalan mo, nothing is impossible with God. Awan narigat ka na po Diyos. So nga kakabsat, i-commit tayo ti apo, dagiti aramid tayo, dagiti panggap tayo, amen? Dagiti plano tayo, because with God nothing is impossible. So itatang kakabsat, kulitan na kaon. Kunana, boss, alam nga ro, deti sa bali nga bike, kung kunana, boss, kung nagking kuana, Brad, deti itad mo nga bike ka, nangina unay deta, itad bulat sa bali, maminsan ton, hanapagayatan ti apo. Di kuan, ato di pagbaga napintas deto, kastoy, sales to kan nakman ng kakabsat, kat naleksyonan na ko. So kung nagking kuana, Brad, kastoy lang tangarodan ko nagtag, sorry, kuan, hanamot nagtuloy deti, kuan, kastoy, kung kunana, kastoy nga rodon, Brad, basahom, di gito i-text ko king ka, winit nesak kakabsat, sinol winingak, idi kuan ko nagking kuana, ano gutong mo't lang kasi kakat managbasol, kung nagking kuana, nag-reply kat kunana, anang road boss, alam mo't lati, bike kunana, pelang kakabsat, paunay ka de, titikulit na nga taon ko na, okay, tultuloy ko lang nga sinulsol winingan, until I came to the end point, kat kunak, kayat mo nga awatan ni Apo Jesus, Brad, kunak, kat, boss kunana, tinawagak DJ number na, kat to cut the story short, nailit ko ti prayer nga panangawat ka na Apo Jesus. O, di ba, kakabsat? No naintakwang ko makakabsat kat kwa, agungutak ko man. Nga kunak ko making kwa na, nalpasta nga nagtulagan. Di ba? No naintakwang kat balasubas ko na di kumaya. Nalpasta nga nagtulagan, ape nga di ka nakitungpal. Anat pa nagkungkunam kanyak, jak kaya ti gumatang, ape awang kwartak. Kunak ko makakabsat, ngem kaputan nakitak nga ima ti apo nga panangikanawa, panangiliklik na kanyak, nagtal na latan jay puso, kakabsat. You see? Iso nga, God is faithful to our prayer. So nga, kakabsat, do not underestimate the power of prayer. O, ti panagbiag ko, nagadu nga wagas ti apo tinakitak as an answer to prayer. So nga, brethren, I hope nga na-encourage kay kadeti nga malam nga agkararag. Amen? O, iso nga, i-commit yu ti apo, di kita nga panggap yu. Hanyo yun udi, iraman tayo ti apo. Okay?